Acu? Belle vidéo. Nettat. Ɛeqleɣ-kem-in, ih. Amek, ça va? Ih. Ɛeqleɣ, ɛeqleɣ, ih. Amek i tettilim akk dinna? Lḥemdullah, ih, lḥemdullah. D acu? Tesliḍ? Ih. Staxren-iyi-d deg yiḍi. Di lxedma. Ihu. Même pas 24 saɛa teslam akk dinna, yak? Wa m-d-innan? Tata? Faḍma n Ɛmer? Ruḥ a yelli, anda i tesla déjà? Anef-as, maɛlic, ih. Ih, acu i yeḍran? Akka yeḍru baxix, teḍra taluft. Ih, dɣa ɣef ay d-tsawleḍ appel vidéo. Ih, zik-nni akk appel normal, ass-agi. Ay ad teẓreḍ akk am tafigurt-iw. Ih, amek akk i tga taluft-agi. Susem kan, ih. Atan ad tettwaliḍ imeṭṭawen, ixenzizen, ccib, liḥala, tafunart. Ih, xemmeɣ tičernanin n lbaṭaṭa d aqerruy-iw. Aṭas, ayen, ih. Amek? D acu i yeḍran akka? Ah, acu i yeḍran? Akka aggur-agi-ni, yenna-yi-d umenhal temsurt-agi i xeddmeɣ, directeur de la société. Yenna-yi-d atan ixuṣ, isem-is Mass Arid. Mačči Farid, ha. Mačči Ḥarid, mačči Harid, mačči Ɛarid, ulac akk, ulac ni H ni rien du tout. Arid akka, A, taṛumi, 100%. Yenna-d atan ixuṣ ufus, xuṣṣen wallaɣen deg yifer-agi-ni inem. Di tanuft-agi-inem, di sservis-agi-inu. Yenna-d ilaq ad teskecmeḍ lɣaci. Nniɣ-as d'accord. Dɣa xemmeɣ ad berrḥeɣ akkagini di internet, aṭas ddeqs i d-yeprizuntin akkagini. Dɣa skecmeɣ-d rebɛa yemdanen. Skecmeɣ-d akka rebɛa yemdanen. Wigi rebɛa yemdanen-agi tura d Izzayriyen akken ma llan, ih. Ih, d Izzayriyen. Acu-t? Daɣen ula d kemmini, amek akka d Izzayriyen merra? D acu d Izzayriyen merra? Ɛni c'est un hasard, mačči belɛemdan i xedmeɣ nekkini? Ih. Tasamsa, c'est un hasard, acu am d-iniɣ nekkini? Ih. Ih, ṣafi xedmeɣ exprès. Ih, mačči d la faute-iw nekkini ma yella Izzayriyen ẓewren ugar liberraniyen nniḍen di tmura tiberraniyin. Ih. Akkagi d'ailleurs, mi sfehmeɣ, mi s-nerra akk ɣef yinat. Ih, yerna ẓewren, xeddmen akken ilaq, et tout ça. Ih, rebɛa-agi-ni, yella isem-is Mass Bexti n Wehran, tella isem-is tinna Massa Lamin n Cclef, yella isem-is Mass Cerqi n Suq Ahras. Tella yiwet n tlemẓit akkenni, isem-is Amalu n Bgayet. Isem-is étudiante. Teqqar dagi di tesdawit di Paris. Ih, ɣas bdan akkenni merra, ferḥen merra. Ih, nesteṛḥeb akk yis-sen merra, nmuger-iten akken i ilaq. Et voilà, après, isem-is, comme aseggas-a, yeɛni, yuɛer akk ɣef medden merra, lkuruna, twalaḍ akk merra iɣilifen, lmizirya, aḥuz, isem-is la nostalgie ɣef tmurt akk merra. Dɣa nniɣ-as ad snefsusiɣ fell-asen ciṭuḥ taɛkumt. Nniɣ-as ad sen-kkseɣ ciṭuḥ uɣilif. Dɣa xemmeɣ akkagi, nniɣ-as, puisque aql-aɣ Allah ibarek aṭas Izzayriyen tura. Xemsa, setta akkagini. D winat di service-agi-inu. Nniɣ-as ad sen-d-xedmeɣ akkagini, isem-is, bandeau. Xedmeɣ akkagi ɣef lḥiḍ. Bandeau, drapeau n Lezzayer. Dɣa uɣeɣ-t-id deg winat di Barbès. Wellah, marché noir a yelli, 1 euro 50. Sinon d leḥrir akkagini. Ttemcilliɛ akkagini deg winat mi t-xedmeɣ akken ɣef lḥiḍ. S asem kan. A yelli, ferḥen merra. Dɣa même nniɣ-as lukan ad d-yernu yiwen uqbayli akkagini ar, isem-is, ar lxedma-yagi-inu. Xaṭer nekkni déjà llan sin Leqbayel, rnu-yas llan sin Imeṛṛukiyen d Imaziɣen, wa d Amaziɣ, wa d Acelḥi. Nniɣ-as ad d-yernu kan yiwen akkagini. Ad s-d-rnuɣ akka bandeau s tmaziɣt ar tama dɣa. Ferḥen merra, isem-is, nnecraḥen akk merra, ur nejjini yiwen, a yelli. Tesɛiḍ acu i d-nnan iberraniyen nniḍen, acu? As, a yelli, deg uzekka-nni kan, isem-is dɣa, Madame Lamine-agini, kul lxir yewweḍ-d, lmeqruṭ, lbeqlawa, kullec, kullec yekkat. Dɣa kul ass ad yili wabɛaḍ ad d-yawin akkagini le plat. Atan d seksu, atan d rrecta, atan, isem-is, d lesfenǧ, atan d tiɣrifin, atan d ticuftin. Ih, ma nniɣ-am. Ana akken akk i ntettak jmiɛ merra, l'ambiance, a yelli. Mazal kan ccḍeḥ d lɣiḍa. Akken akk merra i nxeddem, xeddmen akk merra, sɛan akk lekwa lxedma. Di lekmin ugin akk ad qqimen deg uxxam, nniɣ-asen xedmet-d s l'ordinateur akkagini deg winat, ugin merra, nnan-d xaṭi, ad neqqim, tmenif ad nruḥ ɣer lxedma, wala ad neqqim deg uxxam, ad nxiq. As a yelli merra. D'ailleurs, même llan, isem-is, llan Iṛumyen, kra Iṛumyen akkenni deg ifaragi-inu. Wellah, as-tiniḍ di tmurt-nsen i llan, a yelli. Amek? Meḥsub, oui, di tmurt-nsen i llan, di Fransa. Mais akka di service-agi-inu, ccɣel akkenni d nekkni i yellan di tmurt-nneɣ. Tfehmeḍ? A yelli, ma nniɣ-am intégrin merra. Isem-is, bac kan ad ten-ɛiwneɣ akkagi ciṭuḥ, xedmeɣ-asen la formation ɣef tmeddurt di Lezzayer akk merra. Franchement, xedmeɣ-asen test a yelli, réussint akken ilaq. Test, xedmeɣ-asen iluɣma akkagini, les exercices. Ma nniɣ-am, wellah, ta réussint akken ilaq. Dɣa yella yiwen akken isem-is Miss Guigno. Ay, répondit-d merra en double. Ɣef les questions-nni merra. Dɣa nniɣ-as, yelha wayen akka txedmeḍ, ma acimi d-répondiḍ en deux fois? Yenna-d, a madame, yenna-d, ɛi tettuḍ, yenna-d nekkini atan d ameɛḍar n wallen, ay ttṣennir, a ziɣ-nna. Nniɣ-as ihi dɣa, wellah ar ak-fkeɣ le point. Ad ak-n-fkeɣ akadu. Nniɣ-as la prochaine fois fay-iyi seksu. Atan ad ak-fkeɣ kter n weksum. Yerna ad teččeḍ snat tḍebsiyin n seksu. A yelli, sakin yeqqim yefṛeḥ. Yeqqim yefṛeḥ a yelli, wellah ka d tegmat ad twehmeḍ. Ka d tegmat acki-tt merra. Bdan ma mxeddmen akk ṭrabandu merra deg winat, meɛna ça gêne pas. Dɣa tinna-tagi isem-is, Massa Bexti-yagini. Meskint tesɛa akka les problèmes, surtout aseggas-agini, la crise-agi. Tesɛa les problèmes, isem-is, deg idrimen akked xellṣeɣ les factures-ines merra. Dɣa znuzuy ddheb-ines. Znuzuy-it a yelli. Tikwal tettcunji-t akkagini s tɣawsiwin nniḍen. Ass-nni kan iɛeddan tewwi-d taxatemt, tbedd-itt isem-is tura, tbedd-itt s service n madame-nni Edmond, d taṛumit. Tbedd-itt s service. Kul yiwet deg-sent tkunṭa a yelli, ferḥent akk merra di snat. Akkagini. Ur sɛiḍ win jjini, ur sɛiḍ win, yerna nxeddem akken ilaq. Yelli libre, ur nettsetḥi s wacemma. Dɣa Monsieur Cerqi-yagini, bab n Suq Hras. Wellah, sultan win tẓallit i d-ittruḥu. Akkagi ad t-ixdem akkagini gar lbiruwat. Ad ittẓalla tranquille. Sɛiḍ akk wa t-iddiranjin. Ma yella wi iɛeddan akkagini le passage, ad izger fell-as normal. A yelli. La liberté totale. Ma nniɣ-am. Ad nexdem akk llan, uɣay ccɣel twacult, yiwet twacult akkagini. Akka. D'ailleurs, Monsieur Bexti, mačči mmi-s ifiancé d, isem-is, Madame Guyane. Nɛam, nuɣal d l'agence matrimoniale a yelli. Ma nniɣ-am. Atan amek i tella taluft a yelli. Sakin, d acu i yeḍran, ẓriɣ ara wellah a yelli, nekk ɣur-i kullec normal. Ma myeɛrif ad ttruḥun s les habits traditionnels-nsen. Akka ma, isem-is madame, isem-is tura madame Lamine-agini. S ujellab-nni-ines i tettruḥu direct. Akken i d-tettderbiz. Ahat yis-i teggan cukkeɣ. C'est sûr. Akken kan ahat ad d-truḥ direct, ur tesɛi ara lweqt, akken i d-tettruḥ ɣer lxedma. Tella akken yiwet tcinwat s rruba-nni, les robes-nni chinoises i tettruḥu normal. Nniɣ-am a yelli, iɛǧeb-itt akk lḥal, tettaḍsa akk merra, ad tuqem akk kuc terwiḍ akkagini. Ma nniɣ-am. Atah a yelli. Sakin, mi taggara n waggur, ɣlin-d les résultats. Nekk amenhal-agi yefka-yi-d les objectifs, yenna-d ilaq ad txedmeḍ 5% par rapport ar useggas, ar yilindi. Nniɣ-as d'accord. Akken i neẓra yakk d, isem-is, d le comptable, a yelli, ziɣenna 30% i nexdem. Nniɣ-am, iḥu. Kra n zzhir. Neqqim akk nefreḥ merra, les youyous, tout ça. Dɣa yeṣṣuni-d tilifun n Monsieur Arid. Madame, yeqqim yefreḥ merra. D acu txedmeḍ akkagini? Franchement, le résultat excellent, tout ça. Nniɣ-as, ay xir-iw. Résultat excellent. Dɣa, yenna-yam excellent, le résultat excellent. Yecreh akk merra, iḥu. Dɣa yenna-d, ilaq ad kem-ẓreɣ, ilaq, ilaq. Nniɣ-as d'accord, a Mass Ihan, ad n-aliɣ. Yenna-yi-d xaṭi, yenna-d nekk ara n-iṣubben. Yenna-d na tikkelt-agi nekk ara n-iṣubben. Nniɣ-as d'accord. Akka di l'après-midi akkagini. Atan iṣubb-d. Akken kan d-yuqem tawwurt. Dɣa yewwi-tt Twanis direct ar ubandu. Lezzayer, drapeau Lezzayer. Yecɛel akka allen-is. Ad s-tiniḍ yeqqel d awraɣ. Nniɣ-as tinna ara yeɣli, ad inzef. Ur fhimeɣ ara nekkini. Dɣa bdiɣ akk ad ssefhameɣ et tout ça. Nniɣ-as ma ça va, ça va, acḥal i k-walaɣ ara. Dɣa walaɣ cclaɣem-nni-ines ad tergigi, nniɣ-as waqila c'est grave. Dɣa yenna-yi-d, d acu-t akk wannect-agi? D acu-t akk wannect-agi? Ara yesmuqul merra lbiruwat, tilawin ad truḥent ad tuɣalent, ijellaben-inaten. D acu-t wannect-agi? D acu txedmeḍ akka? Ɣileɣ yeqqim di les résultats-nni. Nniɣ-as, c'est le résultat akka. Yenna-d ur d-heddreɣ ɣef les résultats. Nniɣ-as, d acu? Yak d les résultats i tettnadiḍ. Yeqqim akkagi, yenna-d le résultat, ih, d wagi i ttnadiɣ. D acu? Annect-agi merra? Aha! D acu txazabit-agi txedmeḍ? D acu tgiḍ akka? Attan i teɣli tfunart. Nniɣ-as akka. Ɣur-i d ayen yelhan. D ayen yelhan. Sakin a yelli, teqqim, akka. Susem kan. Aha, xaṭi, xaṭi. Dayen, aṭas i t-nru. Ih, yeqqim akkenni, yesɛa uqbel akken ad iruḥ, yenna-yi-d dayen. Yenna-d ur ttuɣal ara akk, nestaxer-ikem. Ata. Ceggɛen-iyi-d tabrat, tout ça. Aql-i, d aya. Les collègues-nni msakit, ḥeznen i merra. Ma nniɣ-am. Aql-i qqimeɣ akkagini, nniɣ-as d acu xedmeɣ tura i traft-agini, aql-i ad xedmeɣ aprusi fell-asen, d acu-t akk ccɣel-agini merra. D'ailleurs, dɣa wwiɣ-d, cubaɣ-d nnimeru n Ṭebbun. Sawleɣ-as. Aqrib d-yečči di tilifun, yenna-d tessneḍ-iyi? Ssneɣ-kem. Wala ar akka, yenna-d ad iceggeḍ Rebbi ddin-ik afriwen akkagi, am kunwi i ixeddmen les bêtises di l'étranger. Tura ken-ttabaɛen deg sdeffir. Tfuh, ma d kunwi i d imdanen. Wala ar akkagi, dɣa raccroché direct. Nniɣ-as dagi i k-id-yeggran. Atan d amek i tella taluft. Wagi wissen akk merra sani ara teffeɣ. Nniɣ-am, aqerruy-iw qrib ad d-yeɣli. Susem kan. Ad nuɣal ad nemɛawad, yak? Aql-i ɛyiɣ. Nuɣal ad nemɛawad, ad m-d-iniɣ akk sani teffeɣ taluft. Ih, akkagi, fi laman. Yak, ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ ihi, bye bye. Ɣur-m tura ad tessufɣeḍ akk aberraḥ dinna. Amek? Tesla taknam? Ihi mi tesla taknam dayen. Allah ibarek. Lezzayer akk tesla, ddunit akk tesla. Maɛlic, anef-as. Anef-as i ddunit ad tesserwet. Allez, fi laman, ah. Allez, bisous.